Euroopa suurimad järved asuvad mandri põhjaosas. Neist vägevaim on Ladoga. Järgnevad Äänisjärv, Saimaa ning Vänerni ja 5. kohale paigutub Peipsi järv. Peale Vänerni järve, mis asub Kesk-Rootsis, on ülejäänud 4 Euroopa suurima järve kallastel kõige kauem ja püsivamalt elanud Läänemere-Soome rahvad. Kõige tähelepanuväärsemad varasemad inimasustuse jäljed on leitud Äänisjärve kallastelt. Sealsed unikaalsed kaljujoonised on dateeritud 4. kuni 2. aastatuhandesse enne Kristust. Nende kiviaja kunstiteoste tegijateks peetakse just Läänemere-Soome rahvaid. Äänisjärve kaljujoonistel kujutatud inimese ja looduse läbipõimitus on juhtinud ja vorminud inimeste elu läbi aastatuhandete kõikidel suuremate järvede kallastel. Täpselt samamoodi on see käinud ka Peipsi järve puhul. Siinse elurütmi keskmes on alati olnud järv. Peipsi muutus viikingi ajal olulise rahvusvahelise kaubatee osaks. Peipsi veetee ühendas Põhja-Euroopat toonase võimsaima riigi Büzantsiga. Läbi keskaja oli Peipsi järve veeteel ida-lääne hansakaubanduses tähtis koht. Läänemere-soomlaste kõrval saabusid kaubanduslike kontaktide tihenemisel 8. sajandi lõpus piirkonda esimesed slaavi hõimud. Ida-viikingite ehk varjaagide kaubatee oluliseks tugipunktiks kujunes Peipsi-Pihkva järve lõunatippus asuv Pihkva. Vaatamata tihedamale kaubanduslikule läbikäimisele jäid Peipsi järve kaldad, eriti selle põhja- ja läänepoolsed rannikualad kehvade ja vähe viljakate maade tõttu pikaks ajaks püsivalt asustamata. Esimesed teated püsivast, kuid hõredast asustusest pärinevad 15. sajandist. Venemaal 17. sajandil aset leidnud usureform tõi aga Peipsi järve läänekaldale mitme lainega usupõgenikke, kes keeldusid usureformi tunnistamast ning kes tagakiusamise vältimiseks leidsid pelgupaiga Peipsi järve läänekaldal. Tänapäeval nimetatakse neid vanausulisteks. Vanausulised tõid endaga kaasa aedviljakasvatuse ning nagu aeg näitas, olid nad selles väga edukad. Aedvili oli ainus, mida liigniisketel ja liivastel aladel kasvatada sai. Meeste peamiseks elatusallikaks kujunes aga kalapüük. Aja jooksul vanausuliste asustus kasvas. Peipsi läänekaldal kujunes omamoodi asundusmuster. Vene külad, kus tegeleti kalapüügi ja köögiviljakasvatusega, asusid Peipsi rannikul. Eesti külad seal, kus leidus vähegi tavapärase põllumajandusega tegelemiseks sobilikku maad. See muster on tänaseni hästi jälgitav, millest annavad tunnistust pikki läänekallast looklevad ridakülad oma külatänavatega. Veidi kaugemal sisemaal annab aga tooni põlistaludega hajaasustus. 19. sajandi lõpuks 20. sajandi alguseks oli Peipsimaast kujunenud tiheda rannikuäärse asustusega piirkond, mille kalda ääred kihasid elust. Peipsi kallastel elasid erinevad rahvad, kelle igapäevast läbikäimist erinev keele- ja kultuuritaust suurt ei mõjutanud. Kalanduse ja aedviljakasvatusega seonduv oli valdavalt venelaste hoole all. Põlluharimisega tegelesid peamiselt eestlased. Erinevate käsitööharude lõikes valitses Peipsi kallastel välja kujunenud tööjaotus. Nii toimis Peipsimaa omalaadse ökosüsteemina, kus peale eestlaste, venelaste ja vanausuliste oli oma osa ka setodel ja vadjalastel. Peipsi rannikualadel kõneletakse tänaseni erinevaid regionaalkeeli. Võru ja seto keele kõrval võib läänerannikul kohata Kodavere keele kõnelejaid. Ka vanausuliste keel on säilitanud oma arhailised erijooned. Vabadussõja lõppemise järel jagati Peipsi järv Tartu rahulepinguga Eesti Vabariigi ja Nõukogude Venemaa vahel kaheks. Keset järve hakkas jooksma riigipiir. Sajandite jooksul välja kujunenud suhted ja tööjaotus hääbus. Muutusi kiirendas ka Eesti ühiskonnas alanud üldine moderniseerumisprotsess, mille tulemusena algas 1930. aastatel Peipsimaa põhja- ja lääne kaldalt ulatuslik väljaränne uutesse rajatavatesse põlevkivikaevandustesse Virumaal. Pärast teist maailmasõda jäi Peipsi järve kallaste arengut esialgu suunama kalapüük.
1940. aastate lõpus alanud sundkollektiviseerimise käigus rajati hulgaliselt väikeseid kalurikolhoose, mis liideti ajapikku suureks Peipsi kalurikolhoosiks keskusega Kallastel. Kalapüük ehkki mitte enam sellises ulatuses jätkub aga Peipsimaal ka täna. Piirkonnas on suuri kalandusettevõtteid ja peale nende teenivad Peipsimaal kalapüügiga elatist ka arvestatav hulk elukutselisi kalamehi. Kalanduse kõrval kujunes nõukogude perioodil Peipsimaa inimeste suurimaks sissetulekuallikaks siinne vanade traditsioonidega aedviljakasvatus. Peamiselt koguti tuntust kurgi ja sibulaga, mida käidi Leningradis ja teiste Venemaa linnade turgudel müümas. Kui kalandus ja aedviljakasvatus on Peipsimaa traditsioonilised elatusallikad olnud juba pikki sajandeid, siis alates 60. aastatest hakati Peipsimaad nägema ka puhkepiirkonnana. Liivasele põhja- ja läänekaldale ehitati hulganisti asutuste ja ettevõtete puhkebaase, rajati pioneerilaagreid ja üsna nõukogude perioodi lõpus valmis Värskas Peipsimaa esimene sanatoorium. Viimastel aastakümnetel on hakatud Peipsimaad nägema unikaalse pärandpiirkonnana. Siinne kultuuriline ja looduslik mitmekesisus, ainulaadse pärandi ja traditsiooniliste elatusallikate nagu kalapüügi ja köögiviljakasvatuse jätkuv elushoidmine muudab Peipsimaa elamuslike kogemuste ammutamise paigaks.